4, 9, 6, 6, 6, 0, che mi piace! Grande, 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 6, 6, 7, 6, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 5, 5, 6, 3, 3, 8, 6, 4, 2, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 5, 6, 4, 5, 6, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10, 10, 10. MAOLE, MAOLE! FOLTA MAMOR, FOLTA MAMOR! Siete, siete... FOLTA MAMOR! Siete, siete, siete... Tutama Manu! Tutama Manu! Chiagate? Chiagate? Chiagate di, chiagate quattro... Chiagate di, quattro, chiagate... Chiagate! 3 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 4 8 6 9 6 5 6 6 5 5 6 6 9 9 9 6 6 6 7 7 7 7 8 8 8 9 9 10 10 11 11 11 12